Seperti yang dikatakan Kiai Haji Ulil Albab tadi, atau yang biasa kita sapa Gus Bab, bahwa jihad itu dari kata jahada yujahidu mujahadatan. Kalau masdar mujarrodnya jahida, dan baca jahada jadu jahdan wa jihadan, itu maknanya serius menekuni sesuatu. Jadi tidak harus bentuknya perang. Tapi Islam juga jangan anti perang, karena andaikan Islam itu tidak punya konsep perang, itu juga kita bingung saat kita dijajah Belanda. Jadi sesuatu itu pasti akan ada momennya, ada pembenarnya. Disebut kalau dalam fikih muqtadul hal. Saya masih ingat beberapa cerita lesan. Dulu perang itu harusnya 7 November. Bung Tomo datang ke Mbah Hashim. Tapi kata Mbah Hashim jangan, katanya. Kiai bagian nyeblokno pesawat urung teko. Walhasil nunggu Ki Abbas dari Buntet Pak Kapolres itu doanya spesial untuk menjatuhkan apa? Pesawat. Saya kebetulan banyak kenal sama cucu-cucu Ki Abbas Buntet. Tanggal 10 datang terus perang dimulai. Dan itu menjadi perang sejarah karena jenderal dari Belanda ya, dari Inggris ya. Itu sampai meninggal. Jadi siapa Malabi ya? Jadi intinya Anda jangan berpikir bahwa negara ini didirikan hanya oleh umarok. Bahkan sebelum ada negara, yang sudah ada itu ulama. Dulu para wali songo sampai para kiai era kemerdekaan itu sudah membentuk satu komunitas. Di situ ada ketua pondok, ada bendahara, ada macam-macam. Sehingga kiailah yang bisa menggerakkan publik untuk melawan Belanda. Karena kiai ini juga yang megang otoritas publik. Ketika seorang Basim Asy'ari memfatwakan jihad itu fardhu ain, maka semua orang berpikir harus jihad melawan kehadiran Belanda atau penjajah mana saja. Tapi itu satu sisi ya. Di sisi yang lain, bahasa Arab itu ada sisi uniknya. Kalau menamai penjajah itu musta'marin atau al-isti'mar. Isti'mar itu meramaikan dunia. Karena memang bangsa kita dulu itu ya aneh. Tapi nak sampean ngrasani teman-teman ya kualat itu babai jenengan. Kita ini dulu memang ya agak aneh. Belanda itu sudah penjajah, tapi sama buyut-buyut kita dipanggil Doro. Bisa kamu bayangkan kiai saat itu untuk mengingatkan masyarakat pentingnya melawan Belanda. Wong manggil Belanda saja Doro tuan. Terus kemudian kita berfatwa melawan Doronya. Jadi benahi ilmunya saja wis sak penggawean kira-kira gitu. Jadi ngelola orang bodoh itu ya kangelan. Enggak dikelola itu bangsa kita, dikelola itu ya rodok goblok banget. Wong ngundang penjajah kenapa? Doro. Jadi itu PR besar. Tapi kiai itu punya seni untuk memberi penjelasan. Makanya di antara kelebihan ulama itu pasti warasatul anbiya itu di fatona ada unsur kecerdasan. Cerdas itu seni mengelola pikiran manusia, itu namanya cerdas. Makanya saya berkali-kali kalau ngaji, harusnya orang itu semuanya itu pengagum ilmu, jangan pengagum fakta, ini pengagum ilmu. Ya saya berkali-kali mencontohkan, kalau Anda suami yang miskin, nggak punya uang, terus pulang dimarahin istri karena nggak punya uang atau kerja tidak sukses, harusnya kamu bangga. Anda juga kan yang berteori kalau suami nggak becus itu pasti dimarahin gitu. Nah, ketika menjadi fakta harusnya Anda syukur bahwa ilmu Anda itu benar gitu. Jadi pas istri marah, wah alhamdulillah ternyata teori saya ini benar gitu. Ini lucu kan, teori Anda mengatakan demikian, tapi pas menjadi fakta Anda tidak siap. Nah, begitu juga menyangkut penjajah. Belanda itu sudah maju, Eropa sudah maju, Indonesia negara yang terbelakang. Di mana-mana terbelakang itu menjadi objek penjajahan. Di mana-mana yang terpelajar itu posisi menjajah. Sehingga ulama berpikir bahwa awal dari kemerdekaan adalah mengertikan yang tidak ngerti. Karena teori penjajahan pasti gitu, yang tahu menjajah yang tidak tahu, yang sudah modern menjajah yang belum modern dan seterusnya. Makanya awalu hadzal din itu al-ilmu. Makanya nomor satu itu ilmu, pengetahuan. Di sini pentingnya sampai Islam mewajibkan thalabul ilmi fardhatun ala kulli muslimin. Karena tadi bisa kamu bayangkan 350 tahun dijajah Belanda, kita manggil mereka itu Doro atau tuan. Kayak apa?
susahnya menggerakkan masyarakat yang cara pandang masih demikian. Lah kiai-kiai pada berontak dibikinkan masjid di alun-alun, diberi otoritas beragama sehingga dikira Belanda ini baik. Padahal ini dulu ya niatnya meninabobokan biar tidak ada pemberontakan. Walhasil singkat cerita, kiai-kiai yang sudah di Mekah termasuk Mbah Hasyim, beliau ketemu Muhammad Iqbal, ketemu beberapa ulama dunia, tahu bahayanya mustakmarin tadi. Terus akhirnya kiai-kiai kumpul-kumpul fatwa resolusi nopo jihad. Jadi ini mukaddimah sebagai pembenaran, sebagai setuju saya sama Kiai Julil Albab bahwa nomor satu itu jihad. Tapi jihad tadi pemaknanya harus utuh. Kalau kondisi perang ya perang, kalau kondisi stabil ya jihad untuk memajukan apa? Indonesia. Dan itu saya ulang lagi dimulai dari ilmu. Sebelum saya ngaji Minhajut Thalibin saya cerita ilmu itu apa? Ilmu itu sederhana, sesuatu yang mudah. Karena ilmu itu fitratallahi allati fataran nasa apa? Misalnya begini, saya orang miskin, nggak punya apa-apa, sudah nggak punya apa-apa, nggak punya jabatan, terus keluarga yang nggak pati loyal, mungkin istri ada ngidolakan kita, bahkan anak kita sendiri juga nggak ngidolakan kita. Itu kan sial-sialnya orang, anak kita aja nggak pernah ngidolakan kita. Tapi untuk bahagia itu sebenarnya sederhana. Sederhananya begini, orang pinter itu ingin mempertahankan kehidupannya, terus pinter sampai berobat habis banyak ke Belanda, ke Jepang supaya mempertahankan nyawanya. Nah, si miskin ini kalau dia setiap makan, ya Allah, saya dengan makan ini mempertahankan nyawa saya. Sehingga makan itu satu kajian ilmiah bahwa ini luar biasa. Bahwa orang punya Alphard, punya uang 1 miliar, itu tidak mempertahankan sesuatu yang pokok, yaitu nyawa. Orang tidak punya Alphard itu hidup, nggak punya uang 1 miliar hidup. Tapi kalau nggak punya nasi 1 piring, nggak punya air 1 gelas bisa mati. Artinya apa? Orang miskin itu yusyarikul aghniya, sama dengan orang-orang kaya dalam hal kepemilikan hal-hal yang pokok. Tapi kadang-kadang orang miskin itu ya nyon sewu agak belagu, sudah miskin ingin punya Alphard, sudah miskin ingin punya, ya dia tersiksa. Harusnya cara berpikir nggak punya Alphard tuh masih hidup, nggak punya uang 1 miliar masih hidup. Yang punya Alphard hidupnya juga pakai nasi 1 piring, yang punya uang 1 miliar juga pakai nasi. Ya kalau itu kan sama, saya punya. Kalau gitu kan bisa miskin rasa kaya. Itu memang harus dilatih. Nah, kalau orang kaya kan rumahnya banyak di mana-mana. Memangnya kalau rumahnya banyak di mana-mana terus tidur di sini 1 jam, di rumah itu 1 jam, malah nggak bisa tidur kan? Tetap aja yang dipakai 1 kamar. Itu gunanya apa punya rumah banyak? Setidaknya zaman miskin itu dia berpikir gunanya apa punya rumah banyak untuk dipakai ya hanya 1. Meskipun suatu saat kalau dia kaya juga berpikirnya agak rubah. Ya penting punya rumah banyak biar kemana-mana punya rumah, nggak apa-apa. Tapi sementara masih miskin jangan berpikir seperti itu. Nah yang menjadi miskin kacau kan sudah miskin berpikirnya gaya orang kaya. Nah, itu kecelakaan. Nah itu ilmu, maksud saya itu ilmu. Sehingga dulu Nabi ngajari orang miskin itu sederhana. Ketemu orang miskin sama Nabi diajarkan. Nabi diantara ajarannya begini. Ada seseorang man asbaha, orang yang setiap harinya mu'afan fi jasadi, dia sehat, aminan fi sirbi, negara dalam keadaan aman, tidak dalam ancaman, indahu qutu yaumi, dia hari itu punya makan, faka'an nama khizat lahu dunya bihadzafiriha, berarti dia sudah punya dunia dan seisinya. Karena polanya sama. Buat Presiden Amerika itu yang untuk mempertahankan nyawanya ya makan pokok dan minuman pokok, bukan jabatannya sebagai presiden atau punya uang triliunan. Yang paling kaya di Indonesia juga gitu, untuk mempertahankan hidupnya juga dengan makanan pokok. Dan itu orang miskin punya. Nah, kehidupan paling top itu apa? Ya kehidupan yang mempertahankan nyawa itu yang paling top, lainnya itu enggak. Karena mempertahankan nyawa ini super penting dan orang miskin bisa. Nah, saya berharap ilmu seperti inilah menjadikan dulu itu kuat ketika melawan Belanda. Kenapa kuat? Karena mereka gampang syukur. Barokahnya gampang syukur itu selesai dengan dirinya sendiri. Kalau bahasa intelektualnya itu, orang kalau sudah selesai dengan dirinya sendiri bisa berpikir memanfaati pada orang lain. Nah, dulu orang-orang miskin ketika era sahabat, termasuk era para ulama yang mendidik para umatnya, itu selesai dengan dirinya sendiri. Nah sekarang banyak orang miskin juga termasuk orang kaya, bahkan belum selesai dengan dirinya
Wah itu angel, ngajak jihad angel karena dengan dirinya saja belum selesai. Maka masyhur itu kan ketika perang Tabuk ada orang datang kira-kira kalau Indonesia pakai beras 4 kilo ya Rasulullah yang 2 kilo tak kasihkan keluarga kami supaya bisa makan, yang 2 kilo tak kasihkan jenengan untuk biaya perang. Perang Tabuk itu perang tersulit, disebut perang Dhatil Usra. Sekarang hitung saja, ini coba dihitung, mungkin yang bagian kasir tahu. Kalau 2 kilo kali 3.000, umat Islam masih itu sekitar hampir 3.000 itu sudah 6.000 kilo. 6.000 kilo itu artinya apa? Orang miskin ketika perang membiayai dirinya sendiri, itu satu. Kedua, dengan mental memberi, orang ini tidak tamak. Barokahnya tidak tamak, tidak nyalahkan yang kaya. Efek dari itu apa ketika perang Tabuk? Sumbangan dari Sayyidina Utsman yang jumlahnya besar sekali, yaitu diantaranya 1.000 dinar. 1 dinar kira-kira 4,25 gram, berarti sekitar 4.000 gram. Itu bisa diberikan alat perang. Sumbangan dari Abu Bakar juga bisa dipakai beli kuda untuk perang. Nah bayangkan kalau kebutuhan orang miskin ini untuk makan itu nggak mau urun. Wah usaha miskin nggak perlu urun, usaha miskin dipakai alasan terus. Maka jumlah 3.000 ini akan mengurangi anggaran untuk belanja peralatan perang karena untuk konsumsi orang miskin. Udah gitu kadang mangane tanduk itu kan repot. Wes miskin mangane tanduk, nak antri mo kan ribet. Artinya apa? Perang ini tidak fokus karena ngurusi konsumsi untuk orang-orang miskin. Nah, dulu zaman Nabi orang miskin pun semuanya heroik. Mereka dibantu gak mau, inginnya bantu. Sampai dicibir sama orang munafik. Apa gunanya sedekah 2 kilo? Wong perang ini perang besar antar negara. Pas itu mau perang melawan Romawi. Sampai orang munafik bilang alladzina almizuna almuttawiina minal mu'minina fis sadaqati walladzina la yajiduna illa juhdahum faskharuna minhum. Orang-orang munafik digambarkan Allah orang-orang yang mencibir sedekah kecil. Wong untuk perang besar kok sedekahnya hanya 2 kilo. Tapi yang mahal bukan 2 kilonya. Kalau ada 1 juta orang miskin menyumbang negara 20.000, itu artinya apa? Kita punya rakyat yang inginnya hubungannya dengan negara memberi. Tapi coba kalau kita 2 juta rakyat yang inginnya dari negara mendapat, pegawainya demo ya. Nah ini ajarannya Nabi yang luar biasa. Dulu Nabi itu bisa mendidik orang miskin pun bermental memberi. Nah barokahnya bermental memberi ini mereka selesai dengan dirinya sendiri. Coba kalau mereka tidak bawa makanan sendiri ketika perang, mungkin kuda yang untuk perang, terus mereka berpikir, "Bo ini saja disembelih supaya kita bisa makan." Ribet kan? Ngapain beli senjata yang mutakhir, makan saja nggak bisa. Tapi barokahnya mereka urun sendiri. Mereka selesai dengan dirinya sendiri. Ini hebatnya didikan Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Lalu dulu Mbah Hasyim dan kawan-kawan itu berhasil mendidik seperti itu. Santri yang miskin-miskin itu kalau ngaturi kiai duwene telo itu kayak no telo, duwene wi itu kayak no wi. Sehingga kiai sing wis mapan-mapan, misalnya kados kula wonten kan mun setengah mapan. Ya akhirnya yo iso mangan wi. Jebule wi ku yo enak. Santri yo seneng mergo kiai ini seneng pancen wis suwi mangan pizza misalnya. Nah, tapi nak sing melarat terus aku melarat kiai tak kei wi mosok doyan. Wis melarat medhit di alasan kan ribet kan. Ini yang perlu dihilangkan. Medhit kok berargumentasi. Tapi yang mahal itu bukan winya, mental memberi. Orang itu kalau mentalnya memberi itu berarti selesai dengan dirinya. Tapi kalau tidak bermental memberi pasti tamak. Dan tamak itu mesti menghakimi orang lain. Maka dalam kitab Hikam diterangkan penyakit terberat itu tamak. Kenapa? Karena orang kikir itu tidak ada kata-kata kitab Hikam, bukan kata saya. Yang ada itu tamak. Misalnya gini, saya kenal PLT Bupati Kudus. Tidak pernah saya bilang beliau kikir. Tapi sekali saya pernah ngajukan proposal tidak kesampaian. Wah, beliau medit. Jadi saya menvonis medit itu sebetulnya ya karena punya keinginan tidak kesampaian. Coba kalau tidak, bahwa medit orang serap penting. Misalnya anak-anak muda sama orang-orang cantik di Jakarta, pernah nggak kamu bilang itu sombong? Enggak kan? Terus setelah kamu bilang, Mbak aku ingin kenalan Mbak sampeyan, terus dia nggak mau, baru kamu bilang sombong karena keinginan kamu enggak. Nah bayangkan kalau orang bermental tomak kayak apa bangsa ini. Nah sahabat itu dididik oleh Nabi, tomak itu selesai karena keinginan mereka memberi.
Sehingga Indonesia bisa merdeka begini itu barokahnya didikan ulama. Semuanya ingin memberi. Dulu belum ada negara, tentara-tentara kemerdekaan kalau di kampung-kampung itu ya dibiayai donatur-donatur. Termasuk bahasa saya, bu saya dulu. Itu berapa ton aja beras untuk pasukan Hizbullah, pasukan TNI. Di Aceh ada Daud berih, ada baca berueh. Jadi baca aja kayak kira asap ada yang berih, ada berueh. Saya juga gak tahu orang Aceh kalau baca berih. Nyumbang berapa emas untuk kemerdekaan Indonesia. Yang Kesultanan Jogja Legowo, Jogja tidak lagi negara tapi diberikan bagian dari Indonesia. Innal ladzina ajramu kanu minal ladzina amanu yadhakun wa idza marru bihim. Nah, terus somben akhire fal yaumal ladzina amanu minal kufari yadhakun. Dadi wong Islam ora lega sedurunge ndelok musuhe mlebu. Jadi padha kena ade musuh iku ora lega nek musuhmu rong dihisab mbek pangeran. Coba dihisab kowe no. Musuhmu sing keplok no. Wa tara lan ningali sira eman ya ta'at min huruk ya siapapun yang bisa melihat itu. Jadi intinya kita pun delok wong sing ape dilebokno neraka khosina khali wedi kabeh. Khaifina tekse wedi kabeh mutawadiina terus sopan kabeh. Jadi Firaun sing mletene ngono sing aku pangeran sok ben dadi wong sing sopan santun kan sumeneng delok Firaun terus di akhlak kan iso sopan. Membayangno delok Firaun Namrud duwe napa? Akhlak. Liwat ngarep Muhammad ngapunten. Sopan nang apa? Berarti ben wong Islam lega no. Yang dulu ingkang ningali sapa kabeh ilih maring nar min torfin saking pandangan khofian kang samar. Mesti delok neraka iku ora wani terbuka. Dhaifin nadhari tegese lemah penglihatannya musarokatan hale curi-curi. Mesti nyolong-nyolong delok neraka. Mergo delok langsung wedi mlebu, ora delok sawangane mesti mlebu. Dadi delok sithik. Kayak ge khusuk delok wong itu lho. Ora delok koyo kowe lah. Dadi delok langsung iku gak pantes, ora delok. Iya, kan imane cek pas-pasan no? Nah menisan fasik kan terang-terangan. Nah menisan soleh gak delok. Lah sing bena huma iku sing. Nah iku sing dimaksud pangeran wong soleh iku sing jenis iku ha. Iku sing dimaksud ya alamu khainatul ayun wa ma tukhis. Dadi ya delok tapi ora tenanan. Tapi ya ora delok. Ya soleh bangsa iku sejenis. Wa min tamin iku tidak ya tening tidak gimana albak tengah gimana. Pancen kula lah misale mlebu swarga urung marem nek urung delok Firaun berakhlak apa? Sopan. Seneng. Temen. Semono ngeliwati Firaun sampun tenan. Sudah sampai Firaun pamit ku kula riyen nggih sing mlebet. Jenengan mengke-mengke apa? Ngawur ya ora mlebu. Jadi pangeran itu ngekei hak dendam ya eling-eling pangeran ngekei hak napa? Jadi wong-wong mukmin sing dino nyanyian wong kafir iku ora marem nganti ngerti musuhe mlebu neraka. Mulane sampeyan dikai terowongan. Fattala fara'ahu fi sawa'il jahim. Terowongan ngerti musuhe iku glebakan ning napa? Neraka. Gak ngono ora lega. Dadi nunjukno wong dendam arek sampean iki ora. Kayak wong saleh kan dugem gak wani, sek bebas ra wani. Iku nek ora dikai widadari ora lega. Akhirnya ya dugem ning swarga iku bisa. Lah ya kan ngombe wa khamril ladzatil. Mergo ning swarga ning donya jenise kan ya jenis mabuk asline. Maksudnya dene cuma ngempet ngono lah. Iku nek ning swarga gak dikai khamr ora lega. Mana akhirnya dikai wa khamril ladzatil lisyaribun. Mergo aku yakin nek sing nabi-nabi wali-wali jelas gak Mas. Iku sing kok tuwa-tuwa. Mergo iki anes makome wis ladzah binadzari la wajillahi taala sing jenis nabi. Iku mesti jenis kue sing dimaremno mbek khomer, babon. Ya Mas wong tanggane tuwak nek ra ngombe ku kaya. Ngempet. Pangeran kerjane ngempet terus dikon nyabu sebenarnya. Tapi bedane nek swarga la fiya qaulu wala hum anha yusaf. Wah, gua ya mau nih langsung nyapu ngeflay. Pikir kita dari Wiro rencana Wiro. Rencana Wiro. Pitung makan Wiro gimana rencana dulu? Wiro ya. Iya. Ya untuk lanang kan ya. Rencana Wiro. Sekarang sing terkenal Wiro udah tadi. Iku jenis soleh pas-pasan atau sing umum? Sing pas-pasan ya? Pas-pasan gitu loh aja. Ya mergo mau Mas, ngerti Allah ku pirsa
Soleh itu soleh kecewa. Maksudnya ning donya ora oleh dugem ya soleh ngempet. Sekan terima tamu. Parah. Iya, aku ora dibikin wong ngene-ngene iki. Tapi ya mlaku agamane pangeran ya. Dibikin wong kliru wae. Wong agamane pangeran. Jadi ustaz sing kasus ya kayak iso meruntuhno is. Agamane pangeran. Gak usah khawatir. Gimana banyak kiai yang kena kasus nasib Islam bayar piye? Sing jatuh sing duwe apa kasus Islam ya baik-baik. Baik saja. Ya semenan swarga ya wa khamril ladatil ngefly apa? Dan yo pola mu ning swarga. Jangan. Aku mulane mau ketemu sampean ben. Makam gue sudah warung dia subhanakallahumma. Aku bayaran swarga ra wiridan ora iso. Wong kok terus ngeplay babek terus. Kok iya ngono aneh. Kowe harus gak ngono gak afdal. Wes sampe enggak jangan ini sesuatu. Pola ya. Beda gitu. Kalau bahasa jelas wa khamril ladatil. Sebenarnya mesti ra gelem, Mas. Memain wiri apa? Ini jelas gak gelem langsung khamr betul. Yang ketua kelas loh. Langsung nyemplung segera di kamar. Jadi malaikat pola ya. Jadi aku nunjukkan anak pangeran dendam jadi maklumi, ngempet jadi dendam mau. Wong sing tahu dinya ning dunya, ora marem nak, sing nyek ora mlebu neraka. Ane fal yaumal ladina amanu minal kufari yathakun alal araiki yang dadi kowe nek sobane wis ning apa permadani juga jar midadari terus delok wong kafir disiksa terus kepapok. Wong muar apa? Pas buat ini pas ngono kelakuane. Balik itu. Karena apa? Penyumpetin rokok ya. Kepleset baru. Jadi aku nak maca Quran itu dendam itu dikaya, tapi sebenarnya suara gua mengenai fatwa kan dia ini takok. Aku nih dunia di konco bisnis. Innahu kana li aku di konco. Terus ditakokno pangeran konco kula teng pundi sebab pangeran dikabulkan fatolaah fara'ahu fi sawai. Qala tawahi in kita la turdin itu jelas pakai khitab Mas. Iku nunjukno nak ya dikai hak komunikasi. Boleh lewat seluler sambungan telepon, boleh lewat apa tapi jelas dikai hak komunikasi. Lakot in apa tawahi in kita la turdin kowe meh wae nglebokno aku nang neraka. Terus kalau la ni'matu rabbi la kuntum minal muhdharin. Umpama aku ora entuk hidayate pangeran aku ya koyo kowe nang neraka. Terus setelah itu ngendikan afamana lebih majitin itu ketok nak zaman yang dunia ku dinya. Laopo ge mikir bahas utangi sangka. Delok saiki aku mati. Afamana lebih majitin. Delok aku apa mati. Saiki delok aku nyabu dari wae. Jenenge afamana lho. Delok aku gak mati delok babonku apa wae. Lah iku wong saleh agak dendame ngono keturutan yo ora lega. Jadi kalau kowe ngempet ra numpak Alphard, sampeyan kene numpak Alphard tumabrakno. Apa lah apa ya balik meneh numpak Ferrari tumabrakno balik meneh sowan kan dene zaman dunya orang film kan ngiler Mas ngawasi dong ngiler jadi pangeran dimaklumi kedui itu ya itu sebenarnya tetap muni afamanahnu bimayikin ila mutatan ulama manahnu bimu'adzabin dene nganti maklumatno aku iku ora disiksa yang jelas khitabe ing kita la turdi iku nunjukno nak orang ngomel-ngomel ning musuh itu gak lega. Jadi sapa aku barani kiri, saiki aku kaya. Anak kono cek jawab ngono kan itu swarga. Jadi dendam itu sebenarnya aja ning donya. Dendam donya ono hisabe, dendame sebenarnya ning swarga ning akhirat. Fal yaumal ladzina amanu minal kufari alhaqum. Lah ngaji Quran. Jadi apa iku ngempetem nyabu ya dituruti mbek pangeran. Sampeyan wa khamril ladatin syai. Ngempetem ora dugem ora prostitusi ya dituruti pangeran. Dikai widadari ora. Iku gonta-ganti apa sak jenis? Tapi coba takut.
Diparkir rose. Kan notose Mas ben gak cerewet to. Ngono ajare kiai-kiai sing wedi bojone, tapi paling ayu ku bojone. Mergo sing ngaji gurine bojone. Ya ngarep-ngarep mergo bojone ngaji ning guri. Tapi dari orang ngalahno bojone. Tapi bareng ngaji para anak bojone Mas ning jowo. Ora kok bojone ning donya keren. Hadis kok diwolak-walik. Kondisional loh. Ngaji ning omah iku akhirnya gak bebas kan akhirnya cerita. Widadari ngono ayu cek kalah. Lah ngaji ning jowo. Widadari wayu gak cerewet koyo sing ning. Tangannya kok gonta ganti. Hadisnya fleksibel ya. Anak hadis fleksibel ya. Maka alladzina amanu innal khosirin. Dadi wong mukmin lha larang gremeng ya ora lega. Mulane komentar innal khosirin alladzina khosiru. Ya ora lega, ora komen ora lega. Delok aku wong bejo, sing rugi ora gelem-gelem iman. Ora gak ngomel ngono gak. Ora lega, dadi dendammu dituruti. Kita kelidim lan langgenge alladzina binar ing dalam roko wa adam usulihim. Imam Suyuti bayangno swarga lan ora ana itu mekane alladzina khosiru ilal khuri maring widadari al mu'addadati lahum fil jannah. Jadi bayangno swarga ya golek widadari. Golek pangeran del sing duwe. La aman lam iman sapa alladzina khosiru. Al mausul khabarina dadi khabarina. Qul innal khosirin iku alladzina khosiru. Ala ilingo innal zalimin ayil kafirin fi adzabin dan siksa mukimin kang terus menerus eka ingin dikse langgeng wa utawi iki min makulillah saking dawuh Allah Ta'ala. Pasti Imam Suyuti kuatir nah ala innal zalimin iku mbok anggap termasuk dawe wong alladzina napa amanu. Tapi jelas iku kalau cerita niku mboten bodho nih. Dadi dendam jelas dituruti nek pangeran. Napa jelas napa dituruti nek pangeran. Mulane mangkel iki dituruti nek pangeran. Mulane dadi wali ben mangkel iku dadi swarga. Dadi ana wong ngutangi wali, waline ra iso nyaur. Mulane nek ana wali kok diutang kowe aja tagih. Tak wali tak ijazah itu nek ana wali utang kowe aja tagih. Bareng diutang ra iso disaur ya hak adami itu kan enggak bisa bebas. Ditagih ambek sing ngutangi, gak iso nyaur waline kere. Walhasil tapi Allah gak ridho nak wali iku mlebu neraka. Padahal kudu mlebu neraka mergo ndek hak. Adami masyhur cerita itu. Akhirnya Allah ngendikan ning sing ngutangi. Sing ngutangi ora pati wali ya wong biasa. Didono swarga. Sampai takokan pertama liman napa li ayi nabiyin niku kangge nabi sinten? Li ayi siddiqin kangge siddiq sinten? Siddiq iman sing kelas A Abu Bakar. Ora cari pangeran. Saking apike swarga takokan pertama li ayi nabiyin, kanggo nabi sinten? Ora kanggo nabi. Liman yang melikus sama. Ya kanggo sapa sing kelar tuku. Lah terus sinten Gusti kelar kowe kuatnya. Mosok Gusti ya, tapi ngebrokno cah iki. Utange akhirnya wong loro bergandengan mlebu. Lah iki jasane kan nek ana wali utang kowe iku utang iki dongakno iso, aja iso. Coba tuntut. Kowe iki ra ngarep mlebu neraka. Sing utang ra wali tagih. Mergo nek mbok tagih nek sing utang ra wali malah nagih ning neraka malah ketemu lebar kebat kan. Lah iya Mas misale di utang wong sampe nuntut mbek pengen nanti kandhane sing utangi kowe sing utang kowe iku ning neraka. Nek mbok tagih ya rono malah. Malah nek iso iku ya ngutangi wali-wali iki utang. Mulane nek ana utang tak iku wali to ora. Nak wali lah. Jadi misalnya utangi 10 juta Mas, kira-kira iso nyaur. Utangi 100 juta. Nganti ra iso. 100 juta wis pidato piro? Utang tua berdua waline. Jadi yang ini dendam itu dituruti. Mulane ayat hadzani khosmani ikhtasamu fi rabbihim. Jadi pertama wong tukaran. Wong pertama ketemu pangeran kegiatan itu tukaran. Mergo ra marem nak sing musuhe iku gak ketok salah. Mane hadzani khosmani ikhtasamu fi rabbihim. Jadi pertama ketemu. Jadi ning donya wong perasaan yo ngono. Engko ning akhirat yo ngono. Mulane ora lega nak nganti ora roh musuhe iku ning neraka. Disebut fal yaumal ladzina amanu minal kufar. Mergo zaman dhisik iku innal ladzina ajramu kanu minal ladzina amanu yattaqun. Iku mulane ngaji Quran ben kira dadi dendam iku yo penting, tapi aja mbok wujudno. Wujudnone sampe ning ndi? Ning swarga. Seneng babon ya wujudno sampe ning swarga. Saiki ya wis ngene-ngene wae.
Wa makanan lan ora ana lahum kedhe wong akeh min auliya te pira-pira kekasih yang suruh lahum kang dungi sapa ya wong akeh min dunillah sangking tampung dibatno Allah iri teksil ya Allah. Ya tau kang nolak sapa irihi anhu ada bahu ing siksane Allah anhum sange wong akeh. Terus ning ngarepe pangeran wis kabeh ra iso nyafaati kecuali sing diberi hak izin kados Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa man disabane wong yudli dadi ngaji iki ya sing khatam ngaji iki iku bali ning ayat kursi mangdal ladzi yasha'indahu illa bi idzni tetep ana istisna napa illa bi idzni. Wa man disabane wong yudli nyesarno sapa Allah fa malahu min sabil mongko ora ono kedhewa min sabilin tedalan. Tori yen tegese dalan ila hukumane hak fid dunya wa ilal jannah lan man surga fil akhirah. Wong sing disesatno Allah ya ora roh hidayah, ya ora roh swarga. Istajibu nyembadani sira kabeh li rabbikum maring pangeran sira kabeh ajibu tegese nyembadani sira kabeh ing rabbakum. Oleh menyembadani misalnya bitauhid lan tauhid wal ibadah lan ibadah. Mingkop ya ayat ya. Sedurunge ento teko apa yaumul dina, wa yaumul kiamah la marad kang ora ana balenan kemujud. Ora iso bali kemujud lha ke yaum minallah. Ai innahu tegese te yaum idza utian alekan den tekakno bi yaum la yuradu mongko ora iso den tolak apa ya. Ketika kiamat wis ora iso apa. Malakum bimal ja'i ora ana kudu sira kabeh bimal ja'i utawa inggon nyingkrah taljauna kang nyingkrah sira kabeh lahi maring malja iki kuna manane nggon ngumsi napa yauma idzin yauma id atat asa atau yauma idzin yauma id ata amrun sing la maradalahu minallah wa malakum lan ora ana kudu sira kabeh min nakirin utawi iso ngeles ingkarin tegese ngingkari li dinubikum saat iku wis ora iso ngeles tau dosa apa ora iso ngeles kabeh ono videone ono rekamane kabeh. Mulane kula suwun, kula sing seneng mek salat wis seneng. Ben kowe sampeyan ning akhirat tau di rekaman sing disepakati baik iku salat. Bisa ora misale rekaman terus pah-pah. Didung-didung wong wamu. Didelok pangeran. Hormat kiai. Dasar ahli neraka. Terus direkam malaikat do delok kowe ngomong ngono. Terus malaikat takok sing ahli neraka iku sapa? Dene kowe sujud, napa? Muni subhana rabbiyal a'la bihamdi. Gak ngarah wani malaikat nyalano kalimat subhana rabbiyal a'la. Dene pidato ha. Dasar wong desa kandhanane angel gak nurut kiai. Jebule cara malaikat kiai ini sing ra kena dinut. Repot kan. Wong ape nerangno hukum kok ngenteni di kae podium tiga apa ora gelem nerangno. Ya Mas Toha ya ora bakal balik liya Bagas Toha. Nek kula suwun sing biasa pidato sering ngaji. Dadi sering ngaji kadang-kadang ning panggung, aja diwale. Ngajine pendak ning Pak ijazah Bapak kok Mbak Abdullah salam kula setuju. Nur guys sing sering deres ning omah. Dene diundang wong ku ganti nggon deres. Dene nek ora tau deres sing ngenteni diundang. Nek ora diundang ora. Nah ya, jadi kayak tetap mulang terus. Berhubung diundang wong saya mulang yang panggung. Tapi orang yang panggung lah tetap mulang. Ada nih. Ada nih ya. Itu semua. Maksudnya itu orang kiai, orang dosen, orang ustad kudu. Misalnya mulang neng kampus enak. Bareng neng omah sudah gak punya mental guru. Mereka neng kampus. Ya jadi kan kalau mental guru ya di kampus guru, di rumah ya guru sehingga bagi orang sekelilingnya tetap menarik. Pidato fase yang ngono enak ngono bareng ketemu wong desa, ketemu ning musala iki kalau badhe tanglet salat sing bener sepundi. Mun tanglet wong liya mawon. Padahal pidato salat niku imaduddin. Piye? Mestine orang ngono ha, masih takok sing ra ono duwike terangno. Ngeten lho Mbak, salat sing sae nu ngeten. Salat itu tiange agama. Takok undang aku. Mosok takok hukum kok ngenteni ana tanggal. Nah iya maksudnya nak kowe salat kan ra iso disalahno mbek malaikat. Nek pidato iso disalahno. Iso rusak ora nurut kiai. Jebule malaikat mun pancen kene ra kena di. Ora repot kok. Nah ini cocok ra cocok kadang kiai yo maca ihya pas ngritik ulama afatul ilmi judule. Ngamuk. Tak ora sing nganti wong rawani dadi kiai jangan mesti. Tuntas maca iku to. Ngamuk mulai awal sampai ya jadi ngaji terus. Engko nak diundang berarti ngajine ngaleh nggo. Kangkang sing hafid ya terus. Nak diundang mau ngaleh. Nggo. Nek ora tau deres, bareng diundang kok semaan. Jebule deres ae pendak semaan. Ini jadi bentuk pertobatan. Mulanya banyak anaknya dosen, anaknya kiai, anaknya ustadz kurang baik karena itu. Ketika di kampus di kecakapan
ngajar, ketika di rumah nggak punya kerja kapan? Harusnya kalau jiwanya pengajar di mana saja jiwa pengajar. Anaknya seneng bojo. Lha kula mboten sombong, kula nu mulai nikah bojo kula ngaji nggih kula. Anak-anak nggih sering ngaji. Lagi karena tadi kalau kamu pengajar di mana-mana ya. Mulai rencanane swarga ya mulang. Cuma kira anak gelem teko ribet mbek. Wah, komen. Aku yakin ya buka jalalan ngene serana sing teko sebenarnya. Cara takok malaikat lha udah teng pundi? Ngeflash. Yakin ora teko aku yakin. Udah kayak gitu tadi. Tahu. Lah udah dari wes ayu gak jaluk blonjo kowe lagi. Kalau ben udah dari wes ayu ora jaluk. Semarang tenan. Wah. Ya lagi ada asik kowe. Apa ya asane wae. Rasa pikir apa rasa pikir itu. Tuh ya tuh. Wis cara ngaji jalalan paling akeh ning donya betul. Aduh, tapi ada ngaji rencana. Aku bayangno swarga nyabut tok piye. Ora wali kok, boleh utekmu sepedo ya. Aku ora ngarah golek ini, tenang ae. Dan sing usang jempale. Agak makhurun in kamfa'il lu'il makrum. Istajibu li rabbikum. Fain aradu mongko lamun mengo sira kabehane dijabati sing nyembadani fama arsalna. Mongko orang utus ingsun nalika ngatas sira alaihi ngakeh hafidon ing sing tak tugasno njogo. Tafaduka njogo sira amal ing amal ngakeh bi antuwafika. Pemerintah nyocoki sira almatuba ing sing digoleki minhum sanging ngakeh. Wong kafir untuk iman kan jalukane aneh-aneh. Sekira usah mikir nuruti mereka. Ngapain iman jalukane aneh. Ora gelem wis napa? Ora gelem ra. Wis ora usah memaksakan tuwafiqu al-matluba napa minhum. Jajal sampean ngaji Quran, ngaji kados kula lah surat Isra. Nangisno wong lho dadi nabi. Lah jajal wong kafir be iman ngene lho, Mat. Kowe nak pancen nabi tenan iku munggah langit. Autar kofis sama. Terus walan nu'mina liruqika hatta tunzila alaina kitaban naqra. Terus munggah tak delok, Mat. Terus medhun niku jejer pangeran ambek pangeran. Auta dia billahi wal malaikati qabila. Dari pangeran ning tangan tengenem sing malaikat tangan kiwa. Terus nggawa kitab. Terus pangeran ngumumno nek kowe iku rasule. Gak kurang ajar auta dia billahi wal malaikati qabila. Lah misale iman ngenteni ngono ra gak ono sing iman. Ruwet. Jadi nabi di ruwet. Saiki kan wong yo iman wis khayal-khayal sini ado ngamu mandi wis do ngantuk. Sebebo donga nangis terus sawangane ku prihatin umat wis masyaallah. Masyaallah suwe yo kowe nak saiki bodoni wong kowe. Bisa ora iso saiki tenan Mas sampean kafir sebebo khusus. Astagfirullah. Wena, dhisik ku ora wong kafir, nantang nabi auta tiya billahi wal malaikati qabila. Mana ora ana wong sing iso nyaingi fadhole Kanjeng Nabi. Sumurku yo ruwetan. Lah saiki ora umat gampang percaya, sing kuwene gampang bodoni, wis wale. Lha wong karwan dongane Ramandi mencitrakan kaya iku. Saling ngene calon bupati. Wong ora kabeh nak dadine nyuwun sewu mergo bayar. Entek wakeh. Tapi berhubung yo donga kowe, berarti bupati mbok undat-undat sawangane udah dadine mergo dongamu. Padahal survei bukti membuktikan yo mergo entek akeh iku. Tapi kan tetep mbok citrano nak mergo. Lha dongane mandi tenan apa kita yo ora Mas faktore. Abaran ngeten. Lah iya. Berarti umat itu gampang percaya tapi kiai ini sing ruwet. Ada Dewi Said Abdul Haddad itu paling ekstrim masalah itu kan akbarul kabair al-zahir wal batinah antal tamisa min ashabikat dunya wa hum yaltamisuna minkal akhirah. Tak apa lo ten. Elek-elek dosa. Iku wong kancanan kowe golek akhirat, jebule kowe golek dunya. Lho ora ndak ayu sowan Tuhan pikirane ngaji. Terus ngaji iki sing dudono akhirat. Ya aku pikir sing nonton ning akhirat. Iya. Wes pikirane ku akhirat. Iya iya. Ini gak ayu. Ya ini sing kepikiran. Iya. Lho pejabat sing lagi seneng-senenge kiai. Nyalami templek kiai ku bayangane kok di swarga. Malah kowe minat dunyane. Mulane cara saya Abdul Haddad itu elek-elek dosa iku wong liya ngadepi kowe golek akhirat, tapi kowe golek.
Nanti kalau tadi kiai wis nekat serasa sowan-sowan semua ngaji. Cocok ben urusane kok ngaji. Nek takoki pangeran, "Dewa apa grutek-grutek narukan ngaos Gusti." Buktine apa? Betul jalalan. Alor gitu lho. Kana sowanan boten. Jelas kan, kana sowanan boten. Ah kiai latihan ora sowanan ora batu. Kiai koyo Agus. Gak ngefek kan apa? Gue barang sekali tanggalnya tutup ya tutup. Cara Mikael itu isek rezeki mu'alak apa? Nah ulan iki munda, mulan iki medun isek mu'alak. Saya nak makom wis dhuwur wis kuntu sama hu alladzi asma'u bihi wa basaruhu alladzi yusiru aman so. Gak ngefek kowe ya tambah tanggal ya, tambah tanggal tambah wis. Nah, aku iso ngilani lah makom-makom. Ya ora nyindir tenan nih, Mas. Makom wis dhuwur wis kuntu sama hu alladzi asma'u bihi wis. Ya kudu ana sing makom ngono giling-gilingan asik didhawuhna Nabi ku jek ana ila yaumil. Iya. Jadi orang niat sombong giling-gilingan aja ono. Aku rasa lah pas waya Covid ya gitu semua iki kok kowe terus wampe. Aku yo kaget masalah ning ndi kan gak ngefek ning iki tertentu kan mboten ngefek. Ya itu sing wali makome tajrid. Ya sing ora wali tak jerit ya. Ya catat. Iya Mas, Mas. Nak sing wali makome tak jerit. Nak sing ora wali. Iya catat ya. Loh, nak kiai sing wis tajrid janggal Mas ana sambat perkara. Tapi kiai sing biasa kok kan janggal. Ini jerit tenan ya? Berang tahun agenane? Kali tahun. Tak takok lu urip to raja iki. Yo penane kan mesu tenan Mas dia Mas. Penane layu tenan. Ya lagi-lagi dawuh Badullah ini sing cerita bapak, kowe nak kepengin diridani pangeran ya sering ngaji. Dan kok diundang seman mau pindah. Bon, misale Toha sering mulang, kadang-kadang ning omah, kadang-kadang ning panggung. Tapi nek ora tau mulang. Lho bareng diorder kok mulang, ora kok. Orang mulang. Ada apa? Ya ada kan ngono. Ya padha kowe guyu padha ngaji guyu pas dhewean ya guyu. Lho iya ta, gue iling-ilingan nak ridamu Allah fi kulli waqtin wahid. Lho tenan Mas, kula nu sering ning kamar gatel Mas. Gatel terus badhe merengut iku isin ya aku ning kerajaane Allah, di fasilitas kok merengut kok isin. Misale kowe nyilai wong omah. Semuanya sebut delok sampean merengut kan yo mangkel disilai. Berarti kula ning kamar lah ya seneng. Dhewean lah ya seneng. Kok fi nadzarillah kabeh ku fi nadzarillah. Jadi di sana Nabi itu saking wedine mbek pangeran muni law ora wani fa innallaha taftahu amalas setan salibar opo kok ngrasa kliru umpama ngene ora wani kok umpama berarti melawan takdir sampai aku ora tahu Mas bayangno umpama di murid sing luwih apik dibanding makhluk iki ora tahu wis iki kirimane pangeran wis iki to piye-piye iku yo gak tahu bayangno di murid sing ahsan min hada utawa ada wujudnya. Iya sih ada wujudnya. Ya makome serido Mas. Ya kayak kanjeng Nabi wong desa-desa ditarik serbane nganti asarofi unupi nganti bekas. Nabi yo mok senyum to. Menyen pangeran gawene ngono. Piye nek wong Arabi sane. Kok iso wae pangeran maklum itu bisane pidato pahpo isane ngono wis piye. Jadi nek sedelok perilakuane Nabi ku ketara nak pangeran iku kepingine wong ora usah komplain. Disebut fa innallaha taftahu amalas syaitan. Muni umpama misalnya ke dalu-dalu akeh nyamuk, wah umpama mau tuku ban nyamuk penak. Muni umpama tek lho rawan. Lagi ora rasane dadi wali yo piye wong ku isen lho pangeran ndok ku fikul hal. Umpama wis dinemati toko nyamuk. Engko nek pancen parek tenan, sesuk nyamuk iku suka. Sesuk kan yo rapat to. Sesuk rapat, nyokot rawali akeh kok nyokot wali. Ono sesuk kan yo rapat. Gara-gara. Mari rawali kok. Ya misalnya gue cokot itu syarat jenenge manusia apa?
Nggo apa? Sarang sampai beli dua kabeh. Padahal man khofa waha habahu kullu syai. Mestinya kowe wedi Allah tenan yo mikir lah nyamuk mbek kowe ya. Mas enggak rada mikir Mas. Allah zaman akhir ono wong para pengiran dirapatno. Ya terus ketuane nyamuk mending aja lah teman-teman iki mono mubalek. Apa? Ayo kumen ono wong usur ribet mbek laler ribet apa padahal ribet iki ora perlu janggal. Yo kula masih rapati ngalami suhu aneh kan. Yo gak sakadare ana nyamuk, ana laler tapi sakadare nggo syarat nak apa? Menusa ngono lho, terus dirubung. Sawangane kok piye ngono. Ya kecuali nak nyamuk golek barokah. Golek makanan sing halal akhirnya malah. Malah sing dicokot sing lali berapa? Iya sing barokah wah ya repot. Tak nyamuke cara berpikir ngono yo repot. Diwarai Mas, nak nyamuk sing berpikir ngono. In alaika ilal falah wa hadza qabla amri bil jihad. Utai iki sringetin perintah bil jihad. Supaya ngaji gini hati, kowe tahu seneng mbek kitabu, kowe tahu seneng mbek nyanyi seneng mbek dangdutan, maksud seneng mbek pangeran ora iso. Wa inna lan satamna ingsun idza dakna nalikane ngicemna ingsun alinsana manusa minasa ngita rahmatan rahmat nikmatan. Ing nikmat kalhina kok dene suka sikatilan sehat farika biha moko seneng sapa wong biya kan nikmat. Mesti farohagatoren sing disalahno pangeran niku seneng sing dadekno keangkuhan. Tapi nak seneng mergo ngekrori fadhole Allah niku diperintahno wa amma bi ni'mati rabbika fahadits. Dadi sing dikritik Allah farohagatoren apa? Seneng sing dadekno sombong. Tapi nak seneng sing kul bi fadlillah bi rahmati fa bidzalika. Jadi faroh sing yuaddi ila syukri napa? Faroh sing yuaddi seneng sing dadekno syukur. Wa itu sibum lamun mekenane wong akeh adomiru te domir insani maring manusa bi dibari jenis lan milang jenis. Apa saya tenan. Maksudnya Imam Suyuti tersiksa-siksa dhewe wong insan iku mufrad wa intu sibum apa? Nah dene bingung-bingung dhewe dijawab-jawab dhewe. Insan iku mufrad tapi maknane iku jamak. Ngono Imam Suyuti. Padahal sing ngaji ora mikir ngono. Ya kan dene kepikiran Kiai Mansur mergo apa? Fariha kan mufrad apa? Mergo insa. Kok bariku wa in. Oh, iki piye? Nah Imam Suyuti kan ngajine khatam, mulane iso ge solusi. Cara kowe piye? Domir kok ngene ya piye? Adomiru te domir insan balik nang Musa tapi bi dibaril jinsi kelawan delok jenis insan. Nah sing ning arep-arep mesti bi dibaril makna napa? Kados tengene Baqarah lho kan istilah ru'ya fi amana janibul lafzi wa fi falahum janibul makna. Kan innal ladzina amanu sadruse man amana billah wa amila kan mufrad. Tapi gurine falahum ajruhum. Lha ono riayatul lafzi, ono riayatul makna. Ah nak ngaji zaman ngaji ra tenanan wis ora iso. Apa saya atun apa elek? Mulane kula mulat ngasih seneng. Seneng kula ora perkara apa. Aku bayangno tafsir diulang wong sing gak bidang iku ngono iku car kajer. Mun Imam Suyuti tangine yakin. Kitab kok rusak kabeh. Kok babak belur. Jibril mulai pamit. Gusti Quran kula kok jadi ngono iku. Lah dene ora iso medun ya akhirnya dendam awas ya. Lah akhirnya kan mangkola fil Quran biroihi falyatabawa maqadahu. Nah iku jenis iku. Mesti dinteni Jibril. Dene koordinasi sampai malaikat mungkar nakir diteni. Nah mereka nak malik tok suwen ojo nak kowe nyiksa ngenteni kiamat. Mungkar nakir hubungi. Langsung mati pertama wis. Sadui. Mikael dihubungi, hentikan rezekine. Tuntas oh. Jibril ketua ini kan wes. Mana wong ngapal Quran ora keramat wah aneh. Napa? Aneh banget. Semua aneh. Semua aneh terus. Kalau nanti kepengen tentang Palestina, tentang makam Khalil Rahman Ibrahim, buat tentu ngeblas. Mau sinau tentang Nabi Ibrahim. Bukan nganti rong dino mustajab. Visane ya gampang bu. Gak pikiran kalau tuh aneh. Musuh. Penggo Quran kok opo kangilan kok aneh ya maksudnya. Tapi Quran aneh betul. Quran kok cara Mbah Mun mau tilawatan apa bagi roatan ora imaman wa hujjatan. Ya mestinya Quran itu kan imaman wa hujjatan. Quran makome cek qiraat. Masih maan ya Pak. Masih maan coba orderan lah. Iku serang arah keramat yakin tak jamin. Kowe urip matine. Quran sing keramat itu ora sing ngono iku. Sing wa hadza kitabun anzalnahu mubarakun berkah. Mengko Quran kok urip loro kabeh. Ribet.
Wong pede, urip sing pede. Semua ora ono pidato lah urip. Nah, tapi ya rada piye. Berat nih, makam iki cek berat. Berat. Saya atau nopo elek balak untuk saya balak bima sebab perkara kodamat kau disekno paitihim perilaku mereka. Kodamu tegese padha disekno sapa ngakeh ku ing makodam. Wa ubirolan den takbirno apa bil aidi lan tangan utawa abarolan nakbirno apa Quran bil aidi an aksarul afal. Quran satune akeh perilaku tu zawalu den tandange apa afal biya lan aidi. Sakjane dosa kan iso dosane mripat, iso dosane ati, tapi disebut apa tetep bima kodaman aidi. Mergo sing mari rusak nek mulai cekatangan, napa? Saleh delok cawe itu, misalnya delok mripat wis dosa, tapi tetep gak ngefek Mas. Dene mulai cekatangan iku sing perkara kan. Dia mulai pemerkosaan, mulai pelecehan kan mergo wis tangan. Iya, wis ruwet kan. Kok pinter tuh Bapak. Kok mencurigakan. Iya. Ati ya padha Mas. Misale ati Tuhan mau ngrentek cah iku ayu. Kan yo cek ra efek ning cah wedok iku. Seneng gak raya. Yo. Ya maksudnya iku ya tetep dosa kan gak ada akibat apa kan tapi nek tok tangan iku wis dosa. Misale ke gedeng wong ning ati tok kan ora ada akibat apa. Nek seneng mabok nembak kan iya polisi. Misalnya ke gedeng wong ning ati tok kan gak apa-apa terus mulai maboki nembak kan masalah. Misalnya itu habis pidato sebanding kan masalah. Misalnya ngomong tahu wis tahu. Pamane tahu dereng. Enggak baik. Nama kom sampeyan yo langsung gak baik. Nama kom wis dhuwur gak apa-apa. Di anak karol afalu zawalu dan tangannya apa afal dia kelawan itu. Wong keramat itu salah lah tetap. Wali di sini orang sing didesain salah, orang ini salah didesain salah. Tapi nek wali itu ya tetap keramat. Yo cerita sing masyhur itu. Wali-wali itu kadang bisa enak tapi kadang keramat. Terus Abu Yazid Al-Bustami itu tahu lesu tenan. Mangkan anak buah itu iki gak ono wong sing pertama ketemu kowe. Ya yang pertama ketemu wong Nasrani. Jadi kan mau jaluk duit apa digo mangan. Dalam Nasrani itu nyekel surat sing tahu dicekel Abu Yazid Al-Bustami. Iku khatara fi qalbihi al-Islam. Langsung kepikiran masuk. Warung untuk duit muridnya bingung. Iki hadat dirham kau wong Nasrani. Padahal guruku ku wali. Ora digekno iku. Kaedahe kon ngekekno wong pertama, digekno kau wong Nasrani. Akhirnya digekno. Digekno sapa sing ngekeki yang Nasrani? Lah kok iso jare jenengan sing pertama ketemu. Ya wis rapo. Wala budaya kamaru wa ayyadiya wa. Wong ngurusi aku ora ono critane kantu hidayat. Mau nyekel surat sing tau dicekel. Abu Yazid. Dari wali ya sok cerita sama Khalil. Ono wong setrum, gua ono pedang malah melayu. Ya jasa juga pedang gue tambah mati. Ya wali ku keliru bener, mau wajan keramat toh. Ya akeh kan cerita ono kiai di keyakinan kepiting iku haram. Bareng dolan kiai ini mangan. Barang muangap delok jebule kepitinge ning laut. Aku ora mangan mau ngeculno. Sing ribet ono wali anti fikih ya. Wali nganggo emas iki cerita Bapak. Kancing Mas. Dalan iki fikih, wong lanang nganggo emas haram. Iku ora ana emas sing aku kepengin emas, iki emas sing kepengin aku. Iku rana, aku sing kepengin. Iki masih sing kepengin. Jare sing fikih, susah. Kok ngono. Iku rana aku sing seneng wong wedok. Kono sing seneng. Bapaknya Nabi ngono kabeh. Nabi iku ora tau seneng wong wedok tenan, tapi diseneng. Lan ora kena disalahno pengen nang ndekne di. Dadi Nabi Yusuf iku ganteng. Iku walakot hammat bihi waqaf. Jadi Zulaikha ngomong tenan Nabi Yusuf, seneng sampai diri kayasa supaya mlebu kamar. Wa hamma biha iku laula ar'a burhana. Jadi kabeh Nabi itu seneng. Wis nak seneng tenanan. Sofia nganti melok perang, mergo ketemu Kanjeng Nabi. Wis dadi daya tarike Nabi. Ora kowe wong wedok ora kowe amit-amit. Seneng Khadijah lha sing seneng tenan. Wis pancen ngono Nabi. Jadi terhormat, disenengi agak-agak no. Agak.
Bareng seneng ya ora iso turu tok. Lara kabeh kok. Lara kabeh. Yes pangeran gawe. Nabi Ibrahim ora entuk Sarah. Sarah iku ayu. Ana raja iku maniak perempuan. Sampai dijasus sapa wae wong ayu liwat kerajaan ku tangkap. Singkat cerita terus ditangkap Ibrahim mbek sinten? Sarah. Mergo ana ajmalun nisa. Singkat cerita ketika mau digauli raja itu kan Rasulullah ya dulu, Rasulullah ya dahulu. Walhasil singkat cerita itu setiap apa dipegang tangannya itu simpe. Walhasil terus yakin ibu wong keramat terus dia ini hajar. Ibu hajar Nabi Ibrahim ya seneng. Gue Sarah itu karuan maru nih. Seneng nak hajar di Pak Ibrahim. Nih wong keramat. Nabi bahasa. Tapi gue nabi kan. Jadi aslinya hajar itu Sarah mah. Orang kau Ibrahim hadiahnya raja untuk Sarah. Tapi Sarah kepikiran tiga no. Ibrahim. Akhirnya pas itu sudah Sarah cara berpikir nak menowo baru kayak hajar dia anak. Ya meskipun akhirnya tak dia anak, ono sentimen. Tapi apapun itu kan harus tahu nyaman apa? Harus tahu apa? Nyaman. Harus tahu bojomu sing boleh. Oleh ngayal tenanan. Lu ya mas kata sih mas, putrinya Sayyid Hamzah. Kan ketika Fatu Mekah kan putrinya Sayyid Hamzah itu gelayutan dengan Kanjeng Nabi. Mereka suweneng ono Fatu napa? Iku kan garwa-garwa Nabi usul buat jenengan nikah mawon saiki. Terus masyhur kan akhirnya Nabi jawab innaha labnatu ati minar rodho. Ya ora iso apa? Anake Hamzah itu berarti dulurku rodho. Tapi sing usul garwane Nabi. Itu kerja duit Nabi ora Nabi. Berarti ya mau cerita wae, cerita ilmu ora usah ngayal sing macam. Jadi cerita apa ilmu. Ya semua ora usah dilebokno. Saya ngayal-ngayal sampean keramat ya oleh wong. Ya iso wae. Jadi ono sing mau rezekine anu tanggal mbek wulan ono sing wis kuntu sama hu alladhi ya wis gak ngefek keadaan apa-apa. Ya takjrid kowe. Dhuwur di Mas takjrid ya takjrid. Dhuwur takjrid. Terus ngendikane Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ngendikane la yazalul mar'u fi fushatin min dini malam yusib daman haroman. Bapain malah ya. La yazalul mar'u fi fushatin min dini malam yusib daman haroman. Seseorang itu boleh serilek-rileknya dalam beragama asal dia tidak punya masa lalu mengalirkan darah yang terhormat. Damane cara Jawa ora tau mateni wong, ora tau mateni wong, ora tau mateni wong mukmin utawa ora oleh mateni wong sing muahad atau mustaman. Ya ada aturannya lah. Jadi kalau sampean urip atau mateni wong itu wis cara beragama itu rileks karena fifus satin mintin. Nah tentu mateni itu ada banyak sebab, diantaranya fatwa yang ekstrim. Sehingga ulama dulu itu senang diguyon sampai keterusan saiki. Jadi kabeh wong alim khase sering guyon karena memang menghindari omongan penting. Kenapa? Karena sekali omongan penting ini kadang yu'addi ilal fatwa bitaqatul. Takutnya fatwa itu ekstrim, kemudian saling apa? Saling bunuh. Sehingga masyhur itu ada pepatah bahwa statement ulama atau kolamul ulama, penanya ulama itu ahaddu minas sayf, lebih tajam ketimbang apa? Pedang, karena bisa menimbulkan macam-macam. Sehingga dulu banyak ulama kalau bab jinayat itu sudah tidak mau baca bab jinayat. Jinayat itu karena ya takutnya fatwanya itu ekstrim. Ada beda zaman Nabi itu kan enak ya. Sing Kanjeng Nabi mesti bener ya. Musuhnya Abu Jahal CS mesti salah ya. Tukaran saiki wis gak seru. Tukaran mbek kowe repot. Masih aku musuh sampean ini soalnya bener sampean. Wong ora tau urip ora tau seneng mbok musuhi ku piye ngono dadi. Kan gak penak. Jajal misalnya kiai itu karena mbek santri, wong mesti kan normalnya bela kiai ini, mergo luwih alim luwih bener. Tapi kan cara pandang, lah iya sing bener kok mau ngalah kan. Iso wae sing disalahno pangeran iku sing saiki wong tuwa tukaran mbek anak, kira-kira wong nyalahno sapa? Nyalah orang tuane apa anake? Cara kowe dadi hakim.
Wong tua kok wani anak, kualat tuh ya lucu. Ini kan anak kok wani wong. Tapi wong tua kok wani anak, wong tua model opo? Terus anak wani wong tua ya anak model opo? Ya model milenial, model. Tapi potensinya itu sama-sama salah. Sehingga ulama itu mulai dulu itu menghindari ngendikan penting itu menghindari karena ya tadi takut fatwa itu. Saya ulang lagi ya. Jadi seseorang itu selonggar-longgarnya dalam beragama asal tidak pernah membunuh, tidak membunuh darah yang seharusnya tidak terbunuh. Terus kalau masalah ibadah itu Allah ngambilnya sholat. Awwalu ma yuhasabu bil mar'u apa? As-sholat. Pertama yang dihisab itu sholat. Jika sholatnya lolos, maka hisab yang lainnya apa? Ringan. Gempon ngoten. Terus ada hisab-hisab yang di kula waca mungkin sampean iso ngantisipasi hisab. Nah, jadi la tazulu qadama Adam atau qadama ibni Adam yaumal qiyamah hatta yus'ala an arba'in. Pertama ditanyakan dari sifat mudanya, dihabiskan untuk apa, umurnya untuk apa, hartanya dari mana, setelah mendapat untuk apa. Terus wa an ilmihi madza amila bihi, terakhir setelah mendapat ilmu itu apa yang dia perbuat. Mulane ada orang tok ilmu tidak ditakoki wae pangeran ora ate apa takoki. Ilmu iso nglakoni, mboten gadah ilmu ya Gusti. Terus serepet sampeyan. Dunya mboten gadah dunya. Lha opo ning dunya nggih ngentosi mati sing aman apa? Sebab itu orang fakir itu masuk surga lebih cepat timbang orang kaya kacek pinten 500 tahun ketakoki. Dia apa mboten gadah napa-napa. Iso ngaji mboten. Jadi gak perlu pertanggungjawaban mereka napa? Kacau kan. Nah, sementing kalau terangno ngeten ya. Niki penting ngrungokno. Mahsyar iku maknane iku nggon giringan. Terus kiai kuno maknane bayangno nggon mahsyar iku maknane tempat dihalonya semua manusia. Terus mauqif itu tempat diberhentikan, apa? Tempat diberhentikan. Terus di situ Anda innahum mas'ulun, mereka semuanya ditanya, dihisab. Semuanya dihisab. Terus ngendikane Kanjeng Nabi, hasibu anfusakum qabla an tuhasabu. Menghisablah diri kamu sekarang sebelum kalian semua dihisab. Sehingga potensi kita ini umat Islam utamanya yang tahu ngaji-ngaji ini, kesampean semua dihisab ini kemungkinannya kecil. Karena ketika kowe ning donya sampean sedantene kan biasa wis donga Rabbana zulamna anfusana. Jadi ya Allah, saya ini benar-benar mendolimi diri kita sendiri. Karena tujuannya hisab itu taubah. Taubah itu mempermalukan mereka di depan umum. Saya ulang lagi ya. Jadi semua hisab itu taubihan, mempermalukan mereka di depan umum bahwa mereka orang yang buruk. Sementara kamu di dunia sudah sering ngaku orang buruk. Selain ya wis rawa ngakeh maksud ini kan. Jadi kayak ngakuin apa Rabbana zalamna anfusana. Sehingga ngendikane Kanjeng Nabi sebuti hasibu anfusakum qabla an tuhasabu. Menghisablah diri kamu sendiri sebelum nanti kamu benar-benar dihisab. Sehingga umatnya Rasulullah itu kemungkinan kena hisab itu kecil sekali karena tadi sudah terbiasa menghisab dirinya sendiri. Apalagi kita, kata Rasulullah, saya dikasih hadiah yang para nabi sebelum saya enggak dikasih hadiah itu. Apa itu? 5 hal itu. Di antaranya apa? Kata Rasulullah, wa utitu khawatima suratil Baqarah. Saya dikasih terakhirnya surat Baqarah. Di surat Baqarah itu umatnya Nabi dapat bonus dan ini luar biasa, yaitu ayat Rabbana la tu'akhidna in nasina wa akhtana. Ya Allah, jangan hisab kami, jangan beri sanksi kami, jangan azab kami kalau suatu saat kita lupa atau salah. KSP nak kue urung salah padahal mesti salah. Rai-rai ini gak mesti salah. Wes gawe perjanjian mbek pangeran Gusti. Dalam perjanjian dong ya apa? Setiap saat saya salah langsung sepuro. Mohon mboten usah istighfar malih pun niki pun niku. Terus deal soalnya deal ini. Lah itu ngendikane Kanjeng Nabi senyum-senyum senenge ra karuan. Dan setiap itu dibaca oleh umatku, Allah sudah jawab qala na'am. Jadi Rabbana la tu'akhifna in nasina aw akhtana. Terus qala Allah menjawab na'am. Terus Rabbana wa la tahmil alaina isron kama hamaltahu 'alal ladzina min qablina. Nabi Muhammad jawab, Allah menjawab na'am. Sampai terakhir wa'fu anna, Allah jawab na'am.
Kemudian para kiai itu punya kiat supaya umatnya itu apal itu. Terus jadi bahan tahlil itu masalah ya. Faminhum ya faminhum. Sing tahlil ya ora paham, sing kritik ya ora paham. Alhamdulillah itu mesti podo-podo ra kena hisab. Mergo podo-podo ora napa? Paham. Jadi ora ono barokah kaya goblok wis barokah tenan. Mergo sing lakoni ya ora paham, sing kritik ora paham. Jadi kalimat yang di akhir surat Baqarah itu adalah termasuk hadiahnya Rasulullah yang tidak diberikan pada Nabi sebelumnya. Ini apa ini? Ukti itu khawatimah suratil Baqarah. Saya dikasih akhir surat Baqarah. Gini, ku setiap doanya umat Nabi, Allah jawab, napa? Naam. Jadi ya Allah, la tu'akhidna, jangan kasih sanksi kita, inna sina au akhtona. Allah jawab, naam. Itu satu. Terus kedua, umatnya Nabi itu kalau dosa itu tidak perlu prosedurnya harus istighfar. Banyak amalan yang menjadikan diampuni. Misalnya kafaratul majlis itu lafadznya agak istighfar. Subhanakallahumma bihamdik misalnya. Dan banyak imatatul adza anit thoriq. Misalnya Nabi pernah cerita ada seseorang yang nakal, kemudian gara-gara menyingkirkan duri di jalan yang ganggu orang lewat, kemudian Allah memaafkan. Ada yang dimaafkan karena ngombeni anjing, macam-macam lah. Kemudian ngombeni santri, macam-macam. Sehingga potensi kita dimaafkan itu tinggi sekali karena ada sekian amal yang itu menjadi sebab ridhanya Allah Ta'ala. Malah kalau dalam dunia wali itu ada seorang wali mau ngarang kitab, kemudian tintanya itu diminum lalat, dia membiarkan tinta itu sampai lalatnya apa? Sampai kenyang, kemudian gara-gara itu dimaafkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Banyak sekali. Sehingga potensi kita dimaafkan tinggi. Terus turu sudah ada orang ngrasani wong enggak macam-macam lah. Iku ya insyaallah disepuro pangeran. Dadi ana wali mergo kakean apa? Turu ditakoki, "Kenapa kowe kok turu wong wali? Mboten siap roh donya, Gusti." "Kenapa?" "Donya wis rusak tok, patok mboten roh, Gusti." Lah iku ya mari swarga napa? Ya swargane wong turu ya kira-kira tok. Tapi jadi umat Nabi itu luar biasa. Makanya saya yang heran nih, kalau ada orang alim bikin gerakan terlalu tenanan itu keliru. Biasa mawon. Turu ku ya ibadah, wae agar gak zina, gak maling, wae agar gak nglakoni dosa gede ini sanggep bae napa? Ibadah. Karena tadi Rabbana la tu'akhidna in nasina wa akhtana. Terus Allah jawab nah. Sehingga kiai-kiai itu takut orang itu lupa, terus dimodifikasi sedemikian rupa jadi wiridan. Tapi alhamdulillah kok banyak yang kritik. Jadi ya biar seimbang, no? Seimbang kepada alam demokrasi. Jadi aku lagi kecewa abis sing kritik. Mereka insya Allah rapati paham masalah usul ini. Karena satu-satunya cara supaya orang paham itu pancen ya dijak latihan bareng-bareng. Gak ngono malah ra paham blas. Ya tapi tadi ya semua itu resiko. Zaman Nabi Sugeng ana ibadah sunat dilakoni terus, Nabi ya duka, kuwatire dianggap wajib. Tapi nek ora dilakoni blas Nabi ya duka, wong sunat ora tau dilakoni. Jadi sudah alhamdulillah sekarang ana sing ngritik, ana sing setuju biar seimbang no. Wong padha ora paham wae napa? Padha paham. Padahal makna ayat itu luar biasa. Rabbana la tu'akhizna in nasina wa akhtana. Terus kedua, Rabbana wala tahmil alaina isron kama hamaltahu alal ladina min qablina. Ya Allah, jangan beri beban kami sebagaimana engkau memberi beban kepada orang sebelum kami. Dulu itu kalau ada orang yang salah, itu harus dibunuh oleh orang yang tidak salah. Liyaqtulal bari'u minkum al-mujrimah. Supaya yang tidak salah membunuh yang salah. Sehingga ketika umatnya Nabi Musa menyembah anak sapi, ijel itu, apa kata Allah? Fatubu ila bari'ikum faqtulu anfusakum. Kamu syaratnya tobat harus saling membunuh, yaitu orang yang terbebas dari dosa itu membunuh yang tidak dosa. Masyhur itu. Terus Allah mengirimkan mendung yang pekat terus gelap. Ketika gelap itu yang al-bari yang enggak dosa mengeksekusi yang dosa. Sekarang kan enggak, paling tangkap KPK berarti penjara mulai suka sisa korupsi jaga. Jadi penak lah pokoknya zaman akhir itu penak. Pemenang KPK ini mulai disoal jadi aman lah. Sebuah sing bener di aja nih sing bener ya pangeran. Misalnya rasa KPK lah nak takwa ya rasa korupsi. Kalau KPK dilemahkan nanti yang korupsi marah. Lah masih orang KPK lah nak di pangeran kan ya aman karena korupsi.
Iku aneh-aneh wae. Kowe wong mukmin kok bakas ngono. Pokoke sementing iku nek kowe wedi pangeran kan ra usah polisi, ra usah KPK, wis tetep ra usah dosa wong wedine mbek pangeran. Nah, kecuali ra usah pangeran ateis, iku masalah. Ya, tapi kan omongan ini gak populer, padahal bener. Nah, aneh. Jadi karepmu ngene, terbebas korupsi nek ana KPK, urip makmur nek ana menteri kemakmuran. Pokoke kabeh kowe mbok gantungno pejabat negara. Mengane tau hitemu jeblok, sak jeblok-jebloke. Misalnya rasa sejahtera, sare menteri sosial harusnya gini-gini. Ngono korupsi salah KPK. Ngono ana ora keamanan salah polisi. Senengane nyalahno wong. Gue sekali-kali nganggo tauhid. Nek ana adab iku mergo dosa yang sudah kelewat. Ya tapi kan gak mungkin ngomong bernegara gitu. Tapi atas nama iman bahasa kita seperti itu. Kalau atas nama bernegara emang kita butuh polisi, butuh tentara, butuh KPK. Tapi atas nama iman ya tadi kalau kita diberi sanksi Allah itu rata-rata dari bima qaddamat ya jaga itu pasti ada salah yang pernah Anda lakukan. Ya, tapi sudahlah ini zaman sudah seperti ini. Sanut ya, anut umumnya wong akeh. Kalau terang namanya masalah hisab ya. Hasibu anfusakum qabla antu hasabu. Kamu menghisaplah diri kamu sebelum kamu dihisap. Misalnya saya sebagai ulama, tentu hisap terberat saya itu kitmanul ilmi, menyembunyikan apa? Ilmu. Karena ilmu kalau disembunyikan tuh bahaya sekali. Bayangkan di alam fisik. Misalnya ada orang berkebutuhan pada kemaksiatan, terus di situ ditulis bar, karaoke misalnya. Orang bisa ke sana karena ada tulisannya, ada WA-nya, ada alamatnya. Kemudian ketika Anda bisa Fathul Qorib, tidak ada tulisannya. Harusnya Anda juga nulis ahli Fathul Qorib, ahli Fathul Mu'in, nah, atau ahli Jaljalut, tulis saja. Ahli Primbon. Enggak apa-apa, tulis saja. Penerus Ronggo Warsito, tulis saja. Zaman gendeng, nara melok gendeng, rakeduman, tulis saja. Tapi barokahnya tulisan itu kan orang bisa tahu. Makanya kenapa banyak orang sufi yang sudah menyembunyikan diri warnanya nakal-nakal karena dia disalahkan Allah karena menyembunyikan ilmu. Saya itu orang yang senang tertutup kecuali masalah ilmu. Saya mau mengajar terbuka seperti ini. Karena tadi awal dari dikenalinya kemakrufan adalah dimaklumatkan. Awal dari dikenalinya keburukan juga karena dimaklumatkan. Betapa celakanya kalau kemungkaran dimaklumatkan sementara kebenaran tidak dimaklumatkan. Makanya Mbah Mun itu sampai berfatwa, Mbah Mun guru saya itu. Nah, ono masjid ra ono menarane Mbah Mun duka. Masjid kok ora ono menarane, wajib ono. Dulu saya iskal, kenapa menara jadi wajib? Tapi setelah saya tambah angan-angan, secara fikih jelas tidak wajib. Tapi coba bayangkan, misalnya ada bar lampunya tinggi, orang dari jauh tahu itu bar, sehingga kalau mau maksiat misalnya ingin ke sana. Sekarang misalnya masjid gak ada menara nih, ada orang ingin sholat, ono masjid tahu orang. Tapi baru kayak ada menaranya kan, tahu. Intinya semua kebaikan itu harus dimanarohkan. Makanya manaroh itu dari kata nur, dimenarakan, dari kata nur, dari kata dicahayakan, dimaklumatkan. Sehingga mulai dulu lama itu meskipun humul itu menyembunyikan diri. Tapi kalau masalah ilmu mereka membuka diri. Loh, coba kalau misalnya ngaji seperti saya ini, saya tidak terang-terangan jadi orang alim. Sebetulnya nggak baik. Kalau kamu ujub, sombong, aku orang alim itu tidak baik. Tapi kalau kita kan tidak karena ujub tadi, harus memaklumatkan. Coba berapa bapak-bapak yang tertolong nyari bidan ketika istrinya hamil. Gara-gara tulisan, karena yang nolong itu bidan. Ya kan, dokter gigi. Atau kalau enggak dokter, ya ahli gigi. Ahli gigi itu yang dipasang tanpa medis itu. Enggak, kamu menjadi tahu karena apa coba? Tulisan. Tapi kenapa kebaikan tidak seperti itu? Harusnya sampean ya tulis saja. Misalnya sampean enggak alim saja, maklar orang alim. Siap menyalurkan ke tempat-tempat orang alim. Coba TKI tenaga kerja itu. Mereka tahu Korea, Hongkong karena tulisan penyalur tenaga kerja. Tulis saja rumah kamu penyalur ke orang alim. Nanti antar kebeduan. Kalau ada orang tanya, maksudnya gimana? Kalau butuh orang alim, tak antarkan. Oh ya sudah. Itu kalau se-Indonesia, itu luar biasa. Jadi yang ngajinya dulu Fathul Qorib sampai bab sholat itu saja. Ahli Fathul Qorib sampai bab sholat. Tulis saja dalam kurung pemahaman pas-pasan. Lo coba dokter itu kan fair. Kalau ilmunya pas-pasan tulis dokter umum. Kalau dia merasa pinter dokter spesialis.
Dan itu menjadi orang tahu. Tulis saya kan ke ahli sarap. Nah, buatan guyon itu betul. Makanya saya ini termasuk orang yang menyembunyikan diri. Tapi kalau bab ilmu enggak. Sehingga nyun saya ada sombong banyak Gus Alim yang ngaji saya Jamul Jame, ngaji Mahali. Padahal itu kitab tersulit di pondok. Tapi gara-gara saya sering cerita, saya pernah ngaji Jamul Jame sama Mbah Mun. Saya pernah mentakriri kitab ini. Ya banyak yang ngaji saya. Kalau tanpa itu kan mereka tidak tahu. Ya sama nggak apa-apa kalau menyaingi saya. Tulis saja di rumah kamu ahli Jamul Jame. Barang diparani ahli apa? Ahli jilid. Maksudnya kalau kitab kamu rusak bawa sini. Ya nggak apa-apa. Nah, sehingga syarat utama jadi nabi itu sebetulnya memaklumatkan diri. Ya saya ulang lagi. Pertama nabi jadi nabi syaratnya apa? Memaklumatkan. Sehingga pertama beliau jadi nabi naik gunung Sofa, kemudian ya maksara Quraisyin halummu ilayya, wahai orang Quraisy kesini. Terus nabi mulai manggil satu-satu, ya bani Abdi Amanaf kesini, ya bani Fihr kesini. Terus saya ini adalah an-nadhirul mubin, saya sekarang diangkat jadi nabi. Terus Abu Lahab marah-marah, tabbannaka ya Muhammad alihada jama'tana. Muhammad kamu itu orang sial, kita enak-enakan tidur gara-gara kamu manggil kita datang, ternyata hanya untuk urusan seperti ini. Makanya terus ada tabat yada abi labi watab. Tapi yang iman kemudian tanya, Muhammad kalau kamu setelah jadi nabi misinya apa? Saya diutus Allah untuk kamu menyembah Allah, tidak boleh menyekutukan Allah. Dan Allah memerintahkan kamu afaf itu meninggalkan zina, meninggalkan maling gini-gini. Coba kalau nabi tidak memaklumatkan diri, jadi nabi seklunak-klunus, ketemu wong monggo nggih. Ada temu dia nggih. Sengerti nak nabi ku sapa aja. Sehingga orang-orang yang humul, yang menyembunyikan diri itu di bab ulama masalah besar itu. Karena ciri utama dosa adalah kitmanul ilm. Makanya Nabi sidik amanat tabligh fatona. Tabligh itu lawan katanya apa? Kitman. Makanya saya ngaji di mana-mana. Saya di Jakarta ngaji, di sini ngaji, di Pasuruan ngaji. Harus dimaklumatkan ilmu. Dan kalau ada orang tanya ya tak jawab. Saya itu kitab yang paling aneh di pesantren, misalnya yang mulai aneh lah, kayak Jamul Jame. Saya sampai sekarang masih ngajar Jamul Jame. Kitab yang aneh. Macane lagi roh judulnya pusing. Jamul Jawame, kumpulane pira-pira kumpulan. Jadi ilmu apa ae ana ning kono. Sing gak ana ilmu dukun, mboten enten. Ilmu carane bodoni ora ana. Ning kono mau carane mlebu swarga tok. Mane potensi kula mlebu swarga itu tinggi sekali. Cara sing model piye duwe. Dadi Jadi cara sing model piye duwe. Jadi cukup banyak napa? Cara. Sampe nek ndek cara sitok ora mesti kula nu gak ada cara kata. Dadi nek dari cara iki mentok ganti cara iki mentok. Ya terakhir paling gampang cara nganggo fadhole pangeran. Nah, iku kena mbok tiru. Pokoke mlebu swarga nganggo fadhole pangeran. Masalah utama kita sebetulnya itu. Makanya saya tidak pati cocok sama orang sufi itu. Kebenaran itu harus dimaklumatkan. Sementara orang sufi itu ingin menyembunyikan diri. Itu kalau untuk yang alim itu tidak bagus. Wong kita saja tahu itu dokter atau bidan karena tulisan. Ini bidan, ini dokter. Dan mereka jujur, dokter umum, dokter spesialis. Ya coba misalnya di kota, kamu tulis saja penyalur kebaikan. Orang yang ingin mondok, oh pondok pilihannya ada, Sarang ada, Peloso Lirboyo. Kalau saya ke sana gimana? Oh, saya kenal Gusnya. Tanter. Wan keren, sudah ada penyalur. Kalau orang bisa tersalurkan ke Korea, ke Korut, ke Jepang karena tulisan, kenapa tidak banyak orang tersalur kebaikan karena tulisan? Orang mau kelunak orang jelas. Meskipun nanti ditawari orang, mesti dulu sih ahli takrib, mesti wong guyu. Ahli Fathul Qori sampai bab sholat. Tulis saja jujur, maaf tapi hanya sampai bab sholat. Tulis saja, ada maafnya barang maaf, tapi sampai bab sholat. Enggak apa-apa. Paling untuk wong sowan. Larian mau doa jenengan 2 tahun. Tapi ini bodohnya mau 3 bulan. Mulai ngajinya dok bab sholat. Enggak apa-apa. Itu dulu memang begitu. Rasulullah zaman Sugeng itu kalau ngajari santrinya itu balighu anni walau ayah, maklumatkan ke kampung kamu meskipun 1 ayat. Banyak sahabat kalau ditanya ya tidak bisa karena ngajinya tidak hatam. Tapi ya terus gak apa-apa, kok tak soal Abu Bakar, tak soal Umar, ditanyakan yang lebih pintar. Saking tidak pahamnya sahabat itu lucu. Ketika ada ayat
Wa kulu wasrabu hatta yatabayyana lakumul khaytul abyadu minal khaytil aswad. Itu kalau mau tidur ya benar-benar bawa benang putih sama benang hitam, ditulis dipasang di pintunya. Jadi kalau makan diinceng lagi, kok masih belum kelihatan, wah masih boleh makan. Terus begitu. Kalau sudah mulai syuruk, mulai padang, wah berarti sudah imsak. Jadi karena makanlah dan minumlah sampai benang hitam terbedakan dari benang putih. Artinya kalau malam kan dulu kan nggak ada listrik, nggak ada lampu, berarti kalau benar-benar masih malam nggak terlihat, berarti masih boleh makan. Nanti terus dilihat gitu. Terus ya sudah wakafnya di situ. Hatta yatabayyana lakumul khaytul abyadu minal khaytil aswad, wakaf dulu. Terus akhirnya Kanjeng Nabi itu piye kok umatku jadi masangi benang ini. Akhirnya Jibril teko. Ini makanya unik dalam ulumul Quran. Satu-satunya ayat yang diturunkan hanya satu kata itu ya ayat itu tok. Terus Jibril datang, Muhammad ayatnya itu kurang sitok. Minal fajr. Terus ditambahi minal fajr. Jadi minal fajr itu unik. Ada Jibril jauh-jauh dari langit. Iku mau nurun apa? Minal fajr. Makanya kalau kamu nanti dites, kalau ingin jadi dokter tafsir dites, ada satu kalimat yang diturunkan jauh-jauh Jibril ke bumi. Apa kalimat itu? Jawab baik, minal fajr. Wis alim gue yakin nanti. Memang ikut tak? Masa itu? Mereka gara-gara sahabat itu terus masangi apa? Benang ngincang. Akhirnya minal fajr. Baru mereka tahu maksud fajar, maksud apa? Benang hitam artinya malam, benang putih artinya fajar. Sodik sudah menyingsing. Semenjak itu sudah ada benang-benangan karena jadi orang-orang ngono maksudnya kurang sithik gitu terus turun apa? Minal fajr ya. Jadi nanti kalau sampai latihan tes jadi dokter apa? Tafsir. Ayat mana yang diturunkan hanya satu kalimat atau satu kata jawab apa? Minal fajr. Lolos langsung dokter. Bon pinter. Ya pinter ngerti maksudnya orang tinggal. Lah nanti hubungan kita dengan Allah ya seperti itu. Sejauh mana kita memaklumatkan Allah, sejauh mana kita mengkampanyakan Allah. Saya berkali-kali bilang, saya kemarin kan di Korea itu sebetulnya hanya saya yakin hanya doa saya sering berdoa, ya Allah Engkau dipuji di langit dan di bumi. Lalu kalau di bumi ateis itu caranya kayak apa? Dulu saya itu terobati karena Uni Soviet setelah persemakmuran banyak menjadi negara Islam. Berarti itu bukti bahwa Allah pun dipuji di bumi Uni Soviet. Lalu yang kayak Korea kayak apa? Ternyata betul Koreanya tetap ateis, tapi gara-gara diserbu wong Indonesia. 49.000 wong Indonesia ning Korea Selatan. Iku mbok gawe sing salat separuh iku cek pira? 24, kira-kira ya selawe digawe 20.000. Wis 20.000 salat kabeh, tahlilan kabeh surwame. Lah kok sing ngritik tahlil muni sunah Rasul tok serame. Pokoke rame lah walhasil. Itu tahlilan wah itu enggak ada hadisnya. Gak apa-apa sing penting muni hadis sing sitok. Tahlil muni hadis ya ibadah, tahlil ya ibadah. Mbok lah soal kok bener ding totalan guri sing penting rame. Maksudnya sementing rame ngomong visi Islam. Gitu Islam tahlil sitok Islam sunnah Rasul gak masalah. Wong ape yakin bener saiki ya ora ono klarifikasi, tapi sementing kan kabeh ngomong tentang Islam. Artinya gini, Allah punya cara untuk supaya bumi Korea itu ada yang bertasbih bersujud. Mil'us samawati wa mil'ul. Allah tidak kurang cara. Golek wong kedonyan ditawarik ke sana demi uang, bareng mus ning kono dielingno pangeran. Segawe masjid, kontrak masjid macam-macam lah, masjid kontrakan ning Korea. Nang kene ra ono masjid. Pusing. Saya pernah ngisi di satu masjid itu, gambare pintu gerbangnya bukan salib kan. Ternyata tingkat 1 itu gereja, tingkat 2 bar, tingkat 3 masjid. Kadang ya kebalikan masjid, bar, gereja. Satu gedung. Jadi malaikat saya tidak tahu lewatnya gimana itu kalau saya nggak tahu itu cara lewat gimana. Karena malaikat bagian rahmat itu nggak bisa dia lewat salib. Tapi dia harus menulis ganjaran yang sholat. Nggak tahu saya lewatnya dari mana karena itu. Ya tentu dia punya cara lah, tapi yang jelas ya agak bingung ini gimana. Itu pernah yang tingkat 2 itu bar pas aktif. Ada santri yang ya pekerja imannya pas-pasan. Kalau nanti gue sebagai Jumatan mlebu bar pas aktif wae wong ayu. Meh wera Jumatan. Mergo mau
tingkat 2 bar, tingkat 3 masjid. Itu ono khutbah yang barnya tetap main, ada bar yang masjidnya tetap khutbah. Itu masuk bar. Sudah Jumatan apa ning gini wae. Akhirnya ya di situ beberapa menit terus ada komat Jumatan. Dosa ta Gus ini. Ya aku muni. Ya segelem Jumatan kok apik. Wong sedhi dilakoni kok takok dosa ta Gus. Ora imus kadung lakoni kok takok. Artinya gini, Allah punya cara untuk menyebarkan Islam di Korea. Sama seperti Allah punya cara untuk menyebarkan Islam apa di Indonesia. Dulu orang Gujarat, Punjab, ya sejarah ini menurut saya ya tetap sebagiannya benar. Meskipun tidak seluruhnya benarnya sejarah Islam masuk Indonesia rata-rata orang kan menulis pedagang Gujarat, India ke Indonesia dagang karena mereka mukmin akhirnya juga menyebarkan apa? Islam. Itu jelas nyata. Meskipun tidak semuanya seperti itu karena ada yang dibawa Yusuf Baros itu yang muridnya Sayyidina Ali. Terus juga ada yang dibawa beberapa habaib dari Yaman langsung ke Indonesia kayak yang di daerah Tuban itu kan langsung habib-habib dari Samarkand langsung ke mana? Tuban. Makanya saya bilang sejarah itu semuanya benar karena memang variasi masuknya Islam di Indonesia itu banyak. Jadi itu enggak masalah. Sampai niru sing kedunyan mawon sing luwih gampang napa? Lho enggak dong, kayak Jakarta itu kan kota kayak gitu, baru kayak wong kedonyan orang ke Jakarta semua. Gara-gara tahu mondok pedutan tadi ahli Fathul Qorib tadi yang sampai bab sholat, terus bikin masjid. Iku coba takoki faraid terang ora iso kan. Pemene takoki muamalah terang ora iso, tapi nak trimo carane sholat sing batal apa ngentut roh dene. Ilmune roh nak nganti bab iku jek roh. Sing batal sholat apa jek roh dene. Ngentut nyekel wong wedok jek roh. Tapi mbok aja takoki sing detail apa? Cara mengenali kiblat dengan hisab yauma rasdil kiblat itu serang arah iso. Atau nganggo komputer itu nganggo jam nganggo kompas. Padahal ana ilmune yauma rasdil apa? Kiblat di bulan tertentu, hari tertentu itu nanti matahari tepat di atas Ka'bah. Serang arah iso nak ngono niku serang arah iso. Ya saya ulang lagi ya. Jadi kesalahan kita adalah kebenaran itu kita sembunyikan. Padahal awal dikenalnya Islam itu lewat i'lam. Fasda bima tu'maru. Kebenaran harus dimaklumat. Tapi problemnya Islam Indonesia tuh kadang humul tuh bangga. Enggak dikenal orang itu bangga gini-gini. Oke lah, kalau yang enggak, saya sendiri ya suka humul. Sampai sekarang saya suka humul. Saya sampai sekarang enggak suka tamu. Bukan karena benci tamu, ribet. Maksud saya kalau sowan kiai yang ngaji saja, ora usah sowan. Oh ribet. Ya lucu kan, seneng Gus Bak jare wong alim. Terus senenge mau sowan tok ngaji ra gelem iku piye karepe? Wong kok aneh. Iku berarti kalau karo kowe seneng dokter, di konsultasi obat ra gelem tapi ngajak jagongan. Dok, jenengan tiyang pundi? Jenengan manggen dalem mriki mulai tahun pinten? Lah ya kowe takok dokter kemalan. Mesti nek kowe takok laram apa, obate apa malah kenalan. Pindah Jogja tahun pinten, Dok? Dan jenengan kawin mriki tahun pinten? Lha wong jare Gus Bae wong alim kok sowan ngono. Jenengan kelahiran tahun pinten, Gus? Zaman dinosaurus. Wong alim kok takoki lahir iku piye karepe? Sesuk tak gak takok pisan matiku kapan, Om. Coba betapa naifnya kita kalau kita suka dokter, terus kemudian kamu takok, Dok, kelahiran tahun pinten jenengan? Aneh gak? Nak kowe seneng dokter mergo mau konsultasi berobat ya ngomong saja apa yang kamu butuhkan. Nak kowe seneng wong alim yo ngaji titik. Ayo kowe misalnya seneng artis, ndelok konser artisnya takok kelahiran tahun piro. Gak penting artis ayu mbok delok seneng wis sudah gitu aja. Ora wong alim yo ngono ngaji seneng. Ini kadang wong Jawa lucu, seneng wong alim sowan terus takok-takok. Aneh, iku dudu obat ngono yakin. Maksudnya bu sing profesional, maksudnya sing rontok bener sidik lah, jadi wong coba bener nemen-nemen gak mungkin wis pokoknya bener sidik. Makanya kemarin ngaji apa Nasaihul Ibad kan gitu, mujalah satu ulama artinya apa? Fi majlisil ilm ketika ngaji. Ora kok mujalah satu ulama utawa sowan matekno wong ngene terjauh. Kula termasuk kiai yang kampanye ini. Kula termasuk kiai terkenal tapi sing tamu kula rapati kathah. Kuwi jaga masyaallah tenan wis. Muga-muga rodok tobat sithik-sithik lah maksudnya.
Maksudnya ya sudah lah. Ya tadi hubungan wong alim ya sudah ngaji. Kalau hubungan sama dokter ya tanya konsultasi apa? Medis. Kan lebih hubungan mbek dukun wis takok wis. Mbah niki menyangking pundi. Kok jenengan dermemel nglafat nopo sing kalimate sing jelas kena apa nak dermemel mandi nak jelas kok ora mandi ku piye. Takono. Aku ya guru pun mbek dukun. Wong kalimate ra jelas kok mandi. Nak jelas gak mandi. Kok nak jelas kita bodoh ini. Ayo gumun mantra iku mesti gak. Wae rungokno tenanan kalimatnya terus jelas. Alhamdulillah, demikian telah kita ikuti bersama pengajian dari guru besar kita Gus Baha. Semoga apa yang telah beliau uraikan dan yang telah kita ikuti bersama bermanfaat bagi kita semua, menjadi berkah bagi kita, dan di mana kita berada menjadi berkah bagi orang lain juga. Amin amin ya rabbal alamin. Tidak lupa saya ucapkan untuk saudara-saudara yang mengikuti pengajian ini melalui channel YouTube Pondok Ngaji, biarlah ini menjadikan bermanfaat bagi kita semua. Terima kasih. Sampai jumpa di pengajian Gus Ba selanjutnya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.